paik ah. Lah paik ah. Dah samalam lai, bah, tamakan ka lai. Kecek enak, enak. Oh, pun durian je. Ya, enak. Kulek-kulek je. Kulek-kulek je, ah. Potong, Jan. Buka, ya. Auzubillah minasyaitonir. Bang, punya saudara. Mari, Kak. Kamu deh. Iya. Ada kamu si. Ada kelamaan dia buang, ya. Itu duo-duo kan tangannya. Ya Allah. Itu kali yang buka, iyolah. Kan? Jam, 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 jam. Ari balo ka ya? Apo ko ayah? Ayah ramak deh, kari-kari ko ciek. Cek dia, cek dia. Cek dia, cek dia. Jaya. Ko jalan. Punya manih bahasa. Kau main itu goyak ya, Pak? Goyak tu ya itu. Atau kayak itulah orang dari pasar tu teh. Dia nggak pakai orang. Dia mau. Nggak goyak lagi ya. Tengahnya basah. Barangkali ya. Enggak dua, eh. Iya, iya, iya. Macam lain nanti. Nah, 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 bentar, bentar. Terus aja. Apa yang balak air dua saya? Boleh ya? Ini lama dia ni, Pak. Hah? Lama dia ni. Hai. Iya. Air itu, itu, itu. Ah. Kamar mandi itu terkunci, kita takkan dari lah. Indak, beliang lah, mana? Kalau dari luar, nak mau terkunci. Beliang lah. Mana yang Nama? Ini takanan pas di dalam. Jangan lah. Tekan. Tekan dari dalam. Ado kunciannyo, Gih, nak? Awas, hati-hati kaki, nak. Tolong kaki, nak.